Hello friends, welcome back to the channel. In this video, I'm going to show you how you can download the blueprint question paper 2022 for all the subjects for class 10, class 11 and class 12. So without wasting any time, let's continue with the video. To apni khan to etia screen te dikha nishina, this is the official dashboard for the Nagaland Board of School Education. Apni khan to etia ekbar ahi jaise koile to apni khan to scroll down kuri kena to etu particular notification apni khan to sabole pare on the left side. Apni khan to etia ahi kena to apni khan to more te to click kuribo lagibo. Once apni khan to more te click kurise koile to apni khan to scroll down kuribo lagibo, and then you will see on the last part of this page, Blueprint Class 11 Annexure. To apni khan to class 10 laga blueprint question papers khan to download kuribole mon ase koile to apni khan to ete jai kena to apni khan to click kurina to download kuribole paribo koina etu to koi di ase. Before that, apni khan to etu question paper ke to view kuribole mon ase koile to apni khan to view laga icon te to apni khan to click kuribole paribo. To apni khan to ete screen te dikha nishina, this blueprint question paper is for the subject English, and then you can also go through all the question papers for different subjects. So apni khan class 10 thakise koile to apni khan to etu khan ke to bhal para view kuri kena to apni khan to prepare kuribole paribo koina koi di ase. Now coming back to class 11 and class 12, apni khan to etu laga blueprint question paper khan to download kuribole ase koile to you need to click on page number 2, and then apni khan to ete sabole pare Blueprint Class 11 Annexure aru Blueprint Class 12 Annexure. To first te to apni khan to ete click kurina to apni khan to question paper to view kuribo paribo, aru apni khan to ekbar clarify hoise koile to apni khan to download kuribole paribo koina etu bi koi di ase. So likewise, apni khan to class 12 thakise koile to apni khan to click kurina hoile bi apni khan to sabole paribo, nohole to apni khan to view te jai kena to sai kena to apni khan to download kuribole paribo koina koi ase. So before ending my video, I would also like to thank to one of the student who helped me in providing this information. So I really appreciate the effort that you have shown so that I can also help to other students as well. So this is the information that I would like to provide in this video. With this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shisak Tombo.